Паян пӗтӗм тӗнчипех ваттисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна аслӑ ӑрӑва тимлӗх уйӑрмаллине аса илтерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паянхи ватӑсем общество ӗҫӗнче те хастар, хӑйсен профессийӗнче те ҫамрӑксемпе танлашма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫленӗ, республика аталанӑвне пӗлтерӗшлӗ тӳпе хывнӑ ветерансемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре 315 пин ватӑ, 59 ҫын ҫӗр урлӑ каҫнӑ. Куллен ӗҫе утмаҫҫӗ пулин те, вӗсен йышӗнче те хӑйсем пурӑнакан ял-хулана илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшакансем сахал мар. Вӗсем май пур таран, вӑй ҫитнӗ таран, сывлӑх ҫитнӗ таран обществӑллӑ ӗҫе, республика пурнӑҫне хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен опычӗпе, вӗсен пӗлӳпе ҫавӑн пек пӗлсе усӑ курни, вӗсен вӑй-халне кирлӗ ҫулпа тытса ертсе пыни вӑл питӗ паянхи вӑхӑтра ман шутпа питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем те ҫук мар. Хӑйсен шӑпи мар, ҫамрӑксен малашлӑхӗ, республика аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать вӗсене. Чӑваш чӗлхи те пирӗн питӗ авалхи чӗлхе. Ҫав чӗлхене ниепле те пирӗн сулхӑна, йывӑҫ сулхӑнне, пурнӑҫ сулхӑнне хӑварма юрамасть ниепле те. Аталантарса пымалла, ҫирӗп тытмалла, лайӑх калаҫмалла хамӑр чӗлхепеле. Ҫак чӗлхе шӑпи ҫинчен эпӗ сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Халь сире хам ҫырнӑ ҫав сӑвӑпа паллашма ыйтатӑп. Хӑй килне пырса пӑхрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса карӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине, вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ, итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Ӑҫта кайса кӗнӗ-ши ҫав чӗлхе? Ыйту тухса тӑрать ирӗксӗрех. Михаил Игнатьев республикӑна аталантарас енӗпе ҫывӑх вӑхӑтра мӗн тума палӑртнине каласа пачӗ. Пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем ялта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсене хуларисемпе танлаштарма пулӑшӗҫ. Ҫак улшӑнусем, паллах, ватӑсене те пырса тивӗҫ. Ҫавнашкал тӗлпулусене хӗрсемпе яшсене чӗнмеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑру хушшинче ҫыхӑну ҫукки те кулянтарать ветерансене. Эп шутлатӑп, ҫакӑн пек тӗлпулусем малашне татах та ытларах ирттерсессӗн республикӑна вот, ертсе пыракансене, влаҫра пӗр тӑракан ҫынсене питӗ усӑллӑ пулнӑ тесе шутлатӑп. Вӑл, паллах, вӑл республика Пуҫлӑхӗн кӑна мар ун пек япаласем ирттермелле. Министрсем тӗл пулмалла ытларах хӑй ҫав отрасльте ӗҫлекен ветерансем, ветерансемпе вӗсен опытне малалла сарасси, уйрӑмах ҫамрӑксем умӗнче тӗл пулса калаҫни, ман шутпа, ҫамрӑксем паян ҫавӑн пек хутшӑну ҫамрӑксене кирлӗ. Ватӑсемпе хутшӑнни, опытлӑ ҫынсемпе хутшӑнни, вӗсем хӑйсен опытне вӗсене пани паян питӗ кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.